23 Williams ydw i. Dwi'n hogan ôl a'n didno ers dwi'n 9 oed, ddos i yma yn ganol y 50au. Nithon ni ymaelodi fel teulu yng nghapal Annibynwyr Deganwy Avenue, a rhwng y teulu a'r capal mi ges i sylfaen Cristnogol dda. Dwi'n ofal y trefniadau i'r Ysgol Sul. Nithon ni uno yn yr adeilad hardd yma yn y flwyddyn 2000. A mae gennym ni erbyn hyn dros 40 o blant, 5 dosbarth, maen nhw'n dod o 7 ysgol lleol i gyd. Da ni'n lwcus iawn bod y rhieni mor gefnogol i ni, sa ni byth medru gweithredu hebddyn nhw. Mae'n ysgol Sul fywiog, os cerddwch chi fewn i'r festri a fore Sul, mae yna jyst bwrlwm yn mynd ymlaen yno. Da ni'n trio dangos cariad i'r plant, hwyl i'r plant, a rhoi sylfaen iddyn nhw. Da ni yn mor lwcus o dîm o athrawon. Mae yna 12 ohonyn nhw yn gweithio i'r rota. Maen nhw mor dalentog, rhai yn gallu sgriptio, wneud y gerddoriaeth, a wneud yr cyfrifiaduron hefo'r ieuenctid, y gwaith celf. Da ni yn hoffi osgogi'r plant i helpu eraill rhai ffodus, er mwyn dangos cariad at eraill, a da ni wedi wneud hynny dros y blynyddoedd diwetha yn lleol i blant sydd angen help ariannol, ac hefyd dros y môr, fuon ni yn cefnogi bachgen bach o Kampala. Oedd o ei dad wedi cael ei ladd, ac oedd ni modd iddo fo gael addysg. Wnaethon ni dalu iddo fo cael addysg yn yr ysgol, ac wedyn tair blynedd neu fwy yn y brifysgol, a mae o rwan yn gyfrifydd ac yn gallu ariannu i deulu fo ei hun hefyd. Dwi'n meddwl bod ni ar y llinellau iawn yma, a gobeithio gawn ni ffynnu am y blynyddoedd i ddod.